la música, todos los sentimientos vuelven a su estado puro y el mundo no es sino música hecho realidad con la orquesta del amor, super sonido de Huancayo. El doctorcito Bernardino Serva Camayo. Serva Camayo. Y con mucho cariño para Janet Osores Aquino, por el restaurante turístico El Campo y la familia Osores Aquino. Serva. Y para la madre más abnegada, Marilu Alvaruca Mesa. Y como goza, Zenobio Vidal y esposa. Rosendo Núñez y esposa